Dofano hamjakmani bagui nangkhe thui phano rwnai hwnui khaklap bunai borok rok bahai khlaiui Tripura hastini chini Tripuri dofano sokomor soknai hwnui uansunai rok bai pal baksa wngui mankha ba lamsugo haino hai Tripuri khorango khaponi Tripuri takhuk tei bukhurok salkisa swkang chwng jotono saimano sabrum sub division ni chini Tripuri dofa ni lukurok 2335 putar bai khlaiui Congress bai kwrwngui IPF tini yakti samani chung jotono saimano aiba khaponi Tripuri takhuk tei bukhurok phiaba Tripuri dofani bangui nangkhe ang thui phano rwnai hwnui choba khlainai ro bahai khlaiui chini Tripuri dofano sokmor sokna hwnui uansugui tongnai rok bai bahai khlaiui gdalui mankha ba hingke phaidi khaponi Tripuri takhuk tei bukhurok chung srapsa hingke no pokjaklai thanglaima ba phaidi ahaino hai sabo bopti hai uansukmung naragui samung khlai phaidi chungkisa ahaino hai Tripuri khorangni mangpiligo naile phigrano ত্রিপুরার ভাষা রাষ্ট্রভাষা ছিল একমাত্র পৃথিবীতে বাঙালি রাষ্ট্র এই ত্রিপুরায় বাঙালিরই হচ্ছে ত্রিপুরার ভূমিপুত্র। আমি ও সিলেটর ফুলা আজকে থেকে 100 বছর পরে যদি বাংলাদেশ থেকে যদি ওইখানে সংখ্যালঘু সম্প্রদায় অত্যাচারিত হইয়া যদি ভারতবর্ষ হয় কে আইব এই মাটি তার বাপ দাদা শুদ্ধ করছে আমরা অধিকার চাইয়া লইমু আর যদি চাইয়া আমরা না পাই কিতা করবো চিনাইয়া লইব Tripuri khorang kha khlaio ahaino ahai muita manphi khana anai khapangni Tripuri takhuk tei bukhuro political party sing hamjagyangai kasakni kormoni kakhrangni kufur ajago thangmani to normal kaisa kokno phiaba tumungno dofano hamjagui dofani bagui theimanai hini khakla buthinai borok rok ni bagui hingke obo belaikheno lasima singsa baikhe lasima singsa hingke CPM engtheng BJP engtheng Congress engtheng himui tongnai chini Tripuri dofaroni bagui to tei sanani krikhano tamni bagui hingke chini Tripuri dofano mothangnani bagui kwbangma lamagono chini Tripuri dofarok himlai tongo example tabuk tumungno sana thangkha hingke INPT IPFPT praha DSP DPF apte hai tei buchikon chikon kwbangma motha tongo a motha bai kwrwngui no dofani bagui samung tangui mano au phia uko kaisa kubui soino kesam laibumao chin Tripuri dofa kwbangno nugui saimanjak abo bopti hinke INPT bai Congress ni gdal mungno nugui kwbangmano ajora obo abono chajagya angui jotto borogrogno CPM khlaio aboni bagise CPM 25 years old Tripura hastio ruling khlai manmani kok apti hai khlaino tabukni obo BJP bai IPF tini alliance no rogui kesamni laibumano rogui chini Tripuri dofaro kwbangmano agi IPF tino khabai khukbai hamjagui tongmani tabuk kwbangma lukurokno gluk oncholoi phaika ukokbo kubui jeprofano holongdap hai krak ukokbo soino khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok tini Tripuri khorang ukokno kok samani ki kebonobo bengai eba kebonobo sakati sawi kebonobo tola tikhlawi kok samani kokya kokhe dofano hamjaknai asukse dofano hamjai khakla buthewi theuike theuiphano mano hnai salsa sirigui mokoli muktei ha amani khaklabo khiklai phainai rok bopti hai khlai chini Tripuri dofa uha sakani no sokomor soknai nei wansugui tongnai rok bai bahai khlai yakti salai thancha malai khaba jungno sokomor nai hnai wansugui bising himui tongnai rok bai kwrwngui himani nukhangke ang nungsung jotono bising mokol mukti makhiklai naino bukhukbai saimanya phano Tripuri khorangni simin a 2335 voter Congress ni thani je yakti sawi thangnai rokno kobokmu koina musungo dofano hamjaknai rok rang puisa no hamjagya dofano mothangnai rok sakpai thang dofani bangui thuiphano choba khlainai borok rokse dofano mothangui mano aboni bagai koboknai jesuk phano ungtheng national party level o samung tangnai rok bai chung kwrwngyagui tongkha hingke se chini bangui jottoni slai chakugo tamni bagi khei chung thupsa khlaiui kisisa phano phan sotoni phunugui man khangke se chini sokatno chung manai nai hingke khaponi Tripuri takhuk tei bukhurok tinini bagui ahaino ahai asung ongsitung tinini bagui asungno ahaino ahai jotono chibai yapharai Tripuri dofa daktino yokmater malangsitung jotono hambai।